Top 3 animaux que les sorcières considéraient comme des gardiens. Numéro 1. Le chien noir. Protecteur des frontières entre les mondes, il veille à l'entrée des rituels et chasse les esprits hostiles. Là où il aboie, la peur s'efface. Numéro 2. Le loup noir. Solitaire, farouche et loyal, il ne sert qu'une seule maîtresse. On dit qu'il apparaît quand une sorcière est en danger. Numéro 3. Le cheval blanc. Monture des âmes et messager du destin. Il guide les sorcières à travers les rêves et les tempêtes. Et si l'un d'eux t'attendait déjà dans l'ombre ?